Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab ib tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yuav los tham ib sob lus hais txog tus xib fwb uas nws qhia Vajtswv txoj lus uas hais txog cov kev ntseeg cuav. Yog li ntawd muaj peb yam uas nws tham nyob rau txoj video uas kuv yuav muab tso nyob rau tom ntej no rau peb los saib ua ke. Yam thib ib nws hais txog kev ntseeg nkauj ntxawm. Yam thib ob nws hais txog peb cov kev ntseeg Yeshua. Yam thib peb nws hais txog kev ntseeg uas xob laim. Yam thib plaub nws hais kev ntseeg txog uas Hmoob ua teb chaws. Yog li no muaj plaub yam xwm txheej uas nws tham nyob rau ntawm no. Muaj peb yam mas kuv yuav tsis tham thiab kuv ntseeg hais tias yuav tsis muaj tseeb. Tab sis muaj ib yam mas kuv yuav los tham. Yog li ntawd, caw koj thiab cov kwv tij, cov phooj ywg, cov ntseeg, nej los nrog kuv peb mloog txoj video no tau. Kuv tso peb mloog na. Peb mus rau nqe ib, peb suav dlawg paub tau tias nqe ib ntawm nuav no ces peb yuav lug kawm hais tias txuj moo zoo, lug rua cov xib hwb cuav, cov xib hwb cuav. Yuav muaj cov xib hwb cuav lug dlaag ntxag suav dlawg coob leej ntau tug yuav yuam kev, mas puab yuav tas tug Mexiyas nyob nuav, nyob tod, nyob peg nyob nraag. Muaj ib txhia mas yuav tas tug Mexiyas yog kuv ntaag, yog kuv ntaag li ntawd. Mas yog li ntawd lub no ces qhov nuav yog qhov kws peb pum tau tas nyob rua nplaj teb nuav muaj ib txhia yog cov ruam, cov kws nyob rua toj sab, tab sis muaj ib txhia nyob rua nraag nroog yog cov kws txawj cov ntse, tab sis muaj coob leej ntau tug yeej maag dlaag ntxag rua qhov ntawm nuav. Maag dlaag ntxag rua qhov ntawm nuav. Mas yog tshwj xeeb no ces yog hais pub rua peb suav dlawg nyob rua peb teb chaws Viet Nam no ces yog tam sim nuav peb pum tau tas cov kev dlaag ntxag nuav mas muaj ntau tshaaj plawg, muaj ntau tshaaj plawg tuaj li. Mas yog feem ntau yeej zaam muaj ib txhia yeej zaam tsi dlhau cov kev dlaag ntxag nuav li. Mas yog li ntawd lub no ces yog ib tuaj no ces yog hais pub rua peb tas kev ntseeg nkauj ntxawm. Cov kev ntseeg nkauj ntxawm no los yeej ntseeg coob ciaj coob kawg li lub no ces qhov nuav yog qhov kws peb suav dlawg to taub hais tas yog ib qhov teeb meem pub rua peb suav dlawg li ntawd. Ho yog qhov ob tuaj li mas yog cov kev ntseeg Yexus, Yexus, puab tas yog Yexus tes cuav lawm yuav tsum yog Yexus no tes yog hais li yog tus tseeb no ces cov nuav los yeej ntseeg coob ciaj coob kawg li hab. Mas yog li ntawd yog qhov peb tuaj no tes yog teb chaws, ib yam nkaus kws yog teb chaws Moob, 2011 tes yog tshwm sim rua cov ntawm nuav. Mas yog li ntawd mas suav dlawg qaab teb qaum teb suav dlawg sau quas nthwv lug, lug nyob ua paab ua pawg li lub no ces tej nuav yog tej kws peb to taub ho tsi ntev taag lug hov ntawm nuav no ces nyob rua tom peb kws tas lub huyện Mường Tè, lub moos kws Mường Tè lub no ces peb suav dlawg to taub tas suav dlawg yeej ntseeg cov nuav hab. Mas nyag nuav muaj ib txhia tseem moog kaw tsi tau lug tsev. Mas yog li ntawd lub no peb to taub tas yog tej nuav yog tej kev dlaag ntxag kws hais tas yog Tswv Yexus lossis tas yog nyob ntawm nuav nyob tod nyob peg nyob nraag no ces nuav yog ib lub cim kws qha txug hais tas Tswv Yexus yuav rov qaab lug, Tswv Yexus rov qaab lug. Mas yog Thaum uas peb mloog txoj video no tas lawm peb xav li cas xwb cov kwv tij cov ntseeg, peb hnov puas tau meej? Qhov uas kuv los tham, kuv txiav txim siab los tham mas tias yog nws hais txog peb cov uas yog cov ntseeg Yeshua, yog qhov uas tsis yog no na. Ces yog li ntawd kuv thiaj li los tham hais tias qhov tsis yog nyob rau qhov twg thiab qhov yog nyob rau qhov twg. Kuv coj peb los mus saib haiv neeg ntsuj thiab cov ntawv ntsuj thiab cov lus ntsuj. Kuv tso nyob rau ntawm no peb los mus mloog xyuas ua pov thawj na. אלוהים את העולם, עד כי נתן את בנו את יחידו, למען לא יאבד כל המאמין בו, כי אם ינחל חיי עולם. לפני 2000 שנה חי בארץ ישראל יהודי שהטביע חותם בל יימחה על העולם כולו. דברי הטפתו העניקו תקווה לחייהם של מיליוני אנשים על פני כדור הארץ, מכל גזע, לשון ואומה. מי היה האיש ההוא? מדוע הוא נחשב בעיני רבים למנהיג הרוחני הדגול ביותר בהיסטוריה? מדוע משתנים חייהם של חסידיו? האומנם התגשמו בו רבות מנבואות התנ"ך, או שמא היה זה צירוף מקרים בלבד? הסרט ישוע מציג את סיפורה של דמות מיוחדת זו על פי עדותו המהימנה של לוקאס, רופא והיסטוריון בן המאה הראשונה. בימי מלכותם של הקיסר הרומי אוגוסטוס ושל הורדוס מלך יהודה, נשלח המלאך גבריאל מאת האלוהים לעיר נצרת אשר בגליל, אל בתולה ששמה מרים. אל תפחדי, מרים, כי מצאת חן לפני האלוהים, והנך הרה ויולדת בן, וקראת שמו ישוע. האומנם בן? אני בתולה. רוח הקודש תצלח עלייך, וגבורת עליון תצל עלייך. על כן, קדוש יקרא הילוד בן אלוהים. Thaum uas peb los mus mloog uas cov lus ntsuj, cov ntawv ntsuj, thiab lawv cov uas lawv txoj movie ntawd tas lawm, peb ho xav li cas xwb thiab? Hais tias nws puas yog cuav os lossis nws yog tseeb no na? Mas kuv coj peb los mus mloog txoj nkauj uas lawv hu qhuas Yeshua thiab no na, seb yog neeg tsawg lossis neeg coob mloog, neeg coob hu ua ke lossis neeg coob lossis neeg tsawg ntseeg thiab no na. Peb los mloog tau. Yeshua, Yeshua, Yeshua. Yeshua, Yeshua, Yeshua. Thaum uas peb los pom cov uas tas uas kuv hais ntawm no tas lawm, peb ho xav li cas xwb? Peb xav hais tias txoj kev ntseeg Yeshua no tsis tseeb pom, yeej yog li tus xib fwb ntawd hais tiag pom, lossis tus ntawd nws ho hais dag thiab no na? Yog hais tias tsis muaj tseeb no, nws puas tshwm rau hauv haiv neeg ntsuj, haiv neeg ntxhov thaiv, thiab lwm haiv neeg lawv puas hu nkauj coob npaum li no qhuas, thiab lawv puas muab ua ib txoj movie li no? Qhov ntawm no peb cia li twv xav ntawm peb tus kheej na. Tseeb thiab cuav nyob rau hauv no lawm, yam uas muaj thiab tsis muaj nyob rau ntawm no peb qhov muag pom. Mas Vajtswv ntuj txoj lus, txoj kev ntseeg hais tias Anplaham, Ixaj, Yakhauj. Ixaj, Yakhauj yog leej twg? Haiv neeg ntsuj xwb na. Peb ntseeg no peb ntseeg leej twg? Peb ntseeg Anplaham, Ixaj, Yakhauj tus Vajtswv, tus Elohim, tus Adonai, thiab tus muaj lub npe hu ua Yehauvas, thiab lawv muaj lub npe hu ua Yeshua. Es peb tseem hais tias Yeshua no tsis yog thiab. Es peb kawm, kev kawm ua xib fwb no peb ho kawm los li cas lawm no na? Mas kuv ntseeg thiab cia siab hais tias feem coob cov xib fwb cov thawj coj ntseeg mas yeej ntseeg los ntawm Vajtswv Yexus, tej zaum peb yeej yuav tsis paub thiab, es thov Tswv Ntuj Yehauvas caw siab uas yog Yeshua zam txim thiab na. Es peb los saib txoj movie lossis peb los saib cov kuv tham ntawm no tas lawm, xav kom peb cov uas yog cov ntseeg, peb thim xav thiab peb los ntseeg qhov tseeb thiaj yog qhov uas yog. Txoj kev ntseeg uas yog ntseeg Yeshua nyob hauv haiv neeg ntsuj lawv ntseeg thiab lawv hu. Txoj kev ntseeg uas yog ntseeg Anplaham, Ixaj, Yakhauj tus Vajtswv yog ntseeg Yeshua thiab Yehauvas na. Qhia rau peb paub li ntawd, qhov no muaj pov thawj muaj tim khawv cov neeg ntsuj, kuv tso lawv cov duab nyob ntawm no, lawv cov xib fwb, lawv cov duab zoo li ntawm no. Peb yuav tsum paub thiab to taub hais tias haiv neeg no yog haiv neeg ntsuj. Peb ntseeg leej twg tus? Peb ntseeg ntsuj tus. Yog li ntawd qhov uas peb tsis paub lub npe uas yog lub npe Yeshua no yog peb los tawm tsam, peb hnov tam sim no tshiab tshiab ces peb xav hais tias, ub, ntshe yog ib txoj kev ntseeg tshiab li niam nkauj ntxawm lawv pom, lawv tsim pom. lossis ib txoj kev ntseeg siab li cov ntseeg Yexus tsim txoj kev ntseeg xob laim ko. Tab sis cov no tsis tshwm nyob tom haiv neeg ntsuj na. Qhia rau nej paub li ntawd os, twv nej mus nrhiav nyob rau tod, tsis tshwm nyob tod na. Tiam sis peb txoj kev ntseeg Yeshua ces nws nyob tod lawm, nws yog tom lub hauv paus lawm. Txoj lus nyob ntawm uas Tshwm Sim hais li no hais tias, kuv yog lub hauv paus thiab kuv yog lub ntsis, kuv yog Amelikas thiab Alafas. Yog li no cov kwv tij cov ntseeg, nej yuav ntseeg kom tau lub hauv paus mas ntseeg Yeshua na, txhob los tawm tsam lub npe Yeshua, nej muaj txim na. Yog li ntawd tus xib fwb uas nws qhia hais tias txoj kev ntseeg Yeshua no tsis yog nws qhia yuam kev lawm cov ntseeg, nej yuav tsum tig xav rov qab los. Lub npe Yexus no, 321 xyoo uas Yeshua mus rau saum ntuj, nws los yug, lawv suav txij hnub uas nws los yug 321 xyoo tom qab, lawv thiaj li muab lub npe Yexus los hloov lub npe Yeshua chaw, lawv thiaj li muab hnub Xanpataus los hloov, hnub ib los hloov hnub Xanpataus uas yog hnub xya chaw, thiaj li muab qhia rau neeg ntiaj teb xwb na. Hauv Vajluskub, hauv txoj lus haiv neeg Loos lawv thiaj teev hawm hnub ib xwb na. Qhov xab tees lawv thiaj teev hawm hnub ib xwb na. Haiv neeg ntsuj lawv twb tsis teev hawm hnub ib na, lawv teev hawm hnub xya xwb na. Mas yog li ntawd, peb yuav tsum to taub hais tias tam sim no lub ntiaj teb no vam meej lawm, peb yuav tsum los taug txoj kev ntseeg twg yog thiab txoj kev ntseeg twg tsis yog no na. Es peb txhob lam hais tias luag hais li cas ces peb hais li ntawd ces peb yog ntag no na. Mas yuam kev os, yog hais tias peb tsis paub ces peb tus dig muag coj tus dig muag kev ces nws yuam kev no los mas. Ces cov pov thawj uas kuv coj los rau peb saib thiab kuv coj los rau peb tham qhia tau hais tias lub npe Yeshua muaj tseeb, ho lub npe Yexus tsis muaj tseeb. Tus uas cuav yog Yexus, thiab tus uas cuav yog niam nkauj ntxawm, thiab tus uas cuav yog cov xob laim. Ho lub npe Yeshua yeej nyob hauv haiv neeg ntsuj thiab yeej yog haiv neeg ntsuj 100 percent. Ho cov lus lawv yeej hais, cov ntawv lawv sau, tus chij yog lawv. Qhov no thiaj yog pov thawj thiaj yog tim khawv. Ho haiv neeg Loos nej ntseeg lub npe Yexus mas nej mus tim Loos teb chaws, nej mus rau hnub ib mas nej mus rau Loos teb chaws. Hnub ib hauv txoj lus yeej tsis muaj na, nyob kiag twj chiv keeb mus nrog tshwm sim tsis muaj na, nej txhaum 100 percent. Yog li ntawd cov kwv tij, peb tsis paub ces peb raug lawv dag los ntev ntev los lawm, ces peb xav hais tias yog tus uas peb ntseeg nws pab tau peb thiab peb ntseeg yog, tiam sis hnub no yog koj tsis paub ces tsis muaj txim, tiam sis hnub no yog koj paub lawm, thov koj hloov siab los ntseeg Tswv Ntuj Yehauvas thiab cawm seev Yeshua na, thiaj yuav dim. Mas txoj kev ntseeg no peb sab ntuj Ixia no luag tsis tau tso cai na, qhia li ntawd rau peb. Es cov uas lawv tso cai ces yog cov uas mus rau nom tswv lawm, cov ntawd ces txhais tau hais tias tawm tim laus tuaj, yog tawm hauv cov tuav zauv tuaj. Mas peb twb los hnov uas Xaiv Cia Lis twb tham hais txog kev ntseeg mus kawm nyob rau sab Thaib teb uas yog keeb kwm ntawm kev ntseeg. Ces yog xyoo 300 AD uas ua ntej uas Yeshua mus saum ntuj tau 300 xyoo tom qab na, ces tus vaj ntxwv Khav Xab Tees lossis vaj ntxwv Loos tau ua ib txoj yog toog nruab hnub nrig hais tias yuav tsum txua tus ntoo khaub lig mus ua rog thiaj muaj yeej. No ces nws txua tau tus ntoo khaub lig mus ua rog nws thiaj muaj yeej, nws thiaj li txeeb tau ua tswv coj loj kav ntiaj teb. Ces yog li ntawd nws thiaj li muab hloov lawm. Tab sis Xaiv Cia Lis nws tsuas paub qhov hais tias nws kawm keeb kwm xwb, nws tsis paub qhov hais tias lawv muab lub npe Yeshua los hloov lub npe Yexus, lawv muab hnub Xanpataus los hloov hnub xya. Nws tsis tham txog qhov no lawm na, nws tsuas hais tias ntseeg xwb ces dim. Tiam sis nws ntseeg txoj kev cai cawm dim os, ntseeg Yexus kev cawm dim na. Xaiv Cia Lis txoj kev ntseeg kuv paub zoo na. Yog li ntawd ib tsoom ntseeg sawv daws, peb leej twg yuav xav ntseeg kom yog thiab ntseeg kom tau qhov tseeb, ntseeg tau qhov yog thiab muaj pov thawj muaj tim khawv, peb yuav tsum ntseeg haiv neeg ntsuj os. Mas tam sim no nej yuav teb lo lus hais tias nom tswv twb tso cai txoj kev ntseeg Yexus thiab twb muaj koom haum lawm, Yog los mas yeej muaj koom haum na, yeej muaj, nom tswv yeej tau tso cai lawm tiag, tiam sis txoj no tsis yog txoj tseeb. Txoj no hauv haiv neeg ntsuj tsis muaj na, nej mus tshawb tom lub hauv paus tsis muaj, lub hauv paus nyob hauv haiv neeg ntsuj na. Mas yog li ntawd, yog nej tsis paub tom lub hauv paus ces nej yuav mus tsis txog Vajtswv Ntuj lub teb chaws. Nej puas paub Vajtswv Ntuj haiv neeg yog leej twg mas? Anplahas, Ixaj, Yakhauj. Cov no puav leej yog haiv neeg ntsuj lawm, tsis yog lwm haiv neeg na. Mas yog nej yuav mus tau rau Tswv Ntuj Yauhavas lub teb chaws, mus tau rau Anplahas, Ixaj, Yakhauj lawv tus Vajtswv, lawv tus Cawmseej, mus tau rau lawv lub teb chaws, nej yuav tsum mus los mus ntseeg Yesuas, nej thiaj yuav mus tau, nej thiaj yuav rov ntawm lub hauv paus rov mus cuag tau Leej Txiv na. Mas tshwm sim nyob tom phau ntawv Tshwm Sim qhia hais tias kuv yog lub hauv paus thiab yog lub ntsis no na. Tsis muaj leej twg mus cuag tau Leej Txiv, tsuas los ntawm kuv mus xwb thiaj tau. Kuv yog lub hauv paus thiab yog lub ntsis no. Cov lus no yog Yesuas hais. Ces yog nej xav ntseeg kom tau txoj kev ntseeg tseeb kev ntseeg yog, ces ntseeg Yesuas thiaj yog, ntseeg Yesuas thiaj tseeb na. Nej ntseeg Yexus yeej tshwm sim ntev los lawm mas. Lub npe Yexus lossis lub npe Xus ntawd mas nyob ua ntej 600 xyoo Yesuas los lawm. Dhau ntawm Yesuas los tom qab no ces 300 xyoo tom qab no ces vaj ntxwv Khaxatees cia li muab hloov kiag rau lub npe Yesuas lawm na. Mas nej pom nyob ntawm tes hauj lwm thiaj hais txog Npananpas thiab Pov Lauj nkawd mus txog hauv lub nroog, lub nroog dab tsi ntawd na, nyob ze lub nroog Loos, lub nroog Loos na, lawv thiaj li cab nyuj cab tshis, lawv thiaj yuav tuaj pe Pov Laus thiab uas Npananpas nkawd, thiaj muab nkawd hu ua Xus uas yog lawv tus vaj tswv no na. Qhov no twb qhia tau hais tias thaum ub lawv yeej muaj tus npe, tus uas lub npe hu ua Xus no. Xib hwb Txawj Teej Vaj twb hais txog tus npe ua, tus uas muaj lub npe hu ua Xus uas yog cov neeg Vij tus vaj tswv no. Tab sis mas nws dag os, nws hais tias npe ua Zus no na, qhov tiag tiag yog Xus tsis yog Zus. Ces yog li ntawd cov ntseeg, nej xav kom nej dim lus ntuj ceeb tsheej, lub ntiaj teb tam sim no ua voj ua viag, kev tsov kev rog, kev tshaib kev nqhis, toj pob av tus, tsis paub hais tias hnub twg yus yuav tuag yuav ncaim lub ntiaj teb no mus. Yog li ntawd, nej yuav tsum tau los ntseeg lub npe Yesuas na. Lub npe Yesuas no, ntiaj teb no tsis tso cai, ntiaj teb no luag tsis lav lees paub ntawm nom tswv los Vajtswv yog tus lav lees paub na. Tiam uas Yesuas los, Yesuas yeej tsis los koom rau tej nom tej tswv, Yesuas yeej tsis los rau hauv na. Cov neeg uas muab Yesuas tua pov tseg twb yog cov uas lawv koom tes nrog nom tswv ntag, cov ntawd twb yog cov muab Yesuas tua pov tseg ntag. Yog li no, peb tiam ntawm no zoo ib yam li tiam Yesuas los, peb cov uas ntseeg Yesuas peb tsis zwm rau nom tswv, ces nom tswv tsis tau tso cai thiab. Yog leej twg ntseeg los nws ntseeg nws tus kheej, nws ntseeg nws tsev neeg yuav dim, yuav pab tau txoj sia nws txoj. Piv xam li koj muaj mob koj tsis mus kho ces koj mob loj tuaj ces koj kuj kawg tuag xwb no na. Ces txoj sia no yog koj txoj, koj yuav nrhiav, koj yuav ntseeg qhov twg thiaj yog, qhov twg thiaj tseeb, koj muaj cai na. Txhob mus mloog mloog cov thawj coj hais, txhob mloog mloog cov xib hwb hais. Kev ntseeg ywj siab, Nyab Laj hais tias kev ntseeg ywj siab peej dam lossis twm zos, tiam sis nom tswv tsis tau tso cai ces tsis pub tuaj ua pab ua pawg lossis tsis pub tuaj coob coob ua ke. Tiam sis koj muaj cai ntseeg ntawm koj tus kheej, koj muaj cai ntseeg ntawm koj tsev neeg, tsis muaj tus twg quab yuam tau rau koj no na. Mas yog li ntawd koj xav kom koj dim mus ntuj ceeb tsheej, ntseeg Yesuas thiaj dim, thiaj muaj pov thawj, thiaj muaj tim khawv. Haiv neeg ntsuj luag hu li ntawd, koj ntseeg li ntawd, txog hnub ntawd thiaj yog tus tswv tseeb na. Mas hnub no kuv muab cov lus los no tham li no rau peb sawv daws kom peb to taub es peb hloov siab hloov ntsws los ntseeg Tswv Ntuj Yehauvas Cawmseej Yesuas na. Peb ua neej nyob paub hnub no tsis paub tag kis, xyov kaj ntug tag kis koj zoo li cas, koj yuav tsum tau los pab koj tus kheej, tsis muaj leej twg pab koj na. Nyob zoo.